Mi ta kambia e palabra impasse. 10 miembro di parlamento a indiká ku nan no ta bin traha. Eigenlijk esei ta, ban bisa, deskribí e situashon di parlamento muchu mas mihó ku un impasse. E parlamento ta pone reunion, dus tin reunionnan yamá for di 4 di yanüari, reunionnan públiko, Kaminda ku miembro, 10 miembro di parlamento a skohe pa no bin reunion. Diferente argumento ta wòrdu usá, ku nan no ke koperá ku partido par, nan no ke p'e e siguiente miembro drenta, nan ta bezig ta kampañá, pasobra esei tambe ta un di argumentonan ku m'a trese, pero yun no ta ban bisa kita, eliminá e echo ku no presentá na reunion, no kumpli ku bo areglo di estado, ta eigenlijk kibra nos democracia. Y den cuadro di esey mi ta hopi preocupa pa e situacion cu tin den parlamento awor aki cu 10 miembro ta indica cu simplemente nan ta scoge pa bandona nos reglamentonan y no respeta e democracia parlamentario cu nos tin na Corsou akinanan. Tin diferente proyekto di lei ku ta pará ainda pa aprobá i trata. Nos sa ku nos pais ta pasando den un situashon finansiero bastante prekario. Den kuadro di esei nos a bai un akuerdo pa haña e finansiamentunan. Nos a risibí e finansiamentunan, pero tin, ban bisa, responsabilidat ku ta bin banda huntu ku e finansiamentu aki. I dor di no reuní nos no por trata e e diferente akuerdonan aki. Banda di esei nos ta pasando awor aki den un pandemia ku diferente medida. Asta nos pais ta den un estado di emergensia. Esei ta nifiká ku tin diferente aspekto, entre otro vakunashon, areglonan ku loke tin ta makan ku e lei di emergensia ku mester trata. I si parlamento komo esun ku ta kontrolá gobièrnu no ta reuní, ta difísil pa nos por trata e puntonan di atenshonnan aki. Un otro punto ku mi ta haña basta importante pa hasi menshon di dje, dia 19 di mart aki nos ta bai un elekshon. Nos komunidat ku ta bai e e ban bisa urna di votashon ke mira su parlamento funshoná, pasobra ta p'esei e ta vota. Dus den kuadro di esei awor aki ki impreshon i i ki ehèmpel nos ta dunando nos komunidat eifonan ku dia 19 di mart tin di bai skohe esnan ku ta bai huramentá pa sinta komo parlamentario. Si awor aki mes ku bo ta den e stul bo no ta funshoná, Kiko kiko esei tin ku di bisa nos komunidat?